Хазна законнары алызып, ӱгредіг ідӧк хозымнар алай тӱзедіглер кирілчелер. Аннаңар мында таластар сығыс килбес ӱчӱн республиканың ӱгредіг министерствозы пірге хазна сыныхтағлары хоостыра паба-іҷелернең чыылығлар иртір сыхты. Катановтың адынаң Хакас гимназиязы ол чӧрімні иң пурун пастаан. ЕГЭ 11 класс тоосчатхан палалар иртірілче. ОГЭ тоғыс класс тоосчатхан палалар. Паза оларның хоза полча ГВЭ, государственный выпускной экзамен аны адалча. Олар мындағ специальный, региональный, специальный палалар апарчалар. Ниме, ниме, ОВЗ палалары. Пу адалған сыныхтағлар школада адалған пілістерні піліп алар кӧрімнер ле полчалар. Че наа кирілчеткен предметтер чонны сағыстыратылча. Иди килер чылда республиканың школаларында хакас тілін паза литературазын толдыразынаң тударлар. Иртчеткен чылда хакас литературазы ідӧк полар, ниме, читіре ӱгренмеебіс пу наа учебниктернең. Уже килчеткен чылда уже хакас тіл полар. А нормативный-правовой законнарда, приказта ол ниме кір парған. Ікінҷізі, хакас тілі тоғыс класс тоосчатхан. Анда ікі форма чоохтапча, чайаачы тоғыстығ изложение, паза ікінҷі форма тесттер. Пӱӱнгі кӱнде кӧбізі ӱгренҷілер хакас тілін чахсы пілбинчелер. Ағаа хоза наа учебниктер кирексіністерні хайғай тыдыбысханнар. Олох туста наа закон, кем пос тілін матлама піліп, хазнадағы гуманитарный вузтарзар кірчетсе, 2 балл хоза алып алардаңар чарлапча. Аннаңар хакас тілін тирең ӱгренері амды ідӧк пӧзік ӱгредіге чоласча. Сизінгенде алызығлар улуғ нимес, мында хай пірее экзаменнердең дее сала сыныхтағлар алысча, тиксі алза, пістің экзаменнер чылдаң чылға хайди иртчеткені алыспааннар. Ну и хатығластар улуғ ла халыхтар, палаларға сағынчам. Ӧӧні хайди піске тееннер, палаларды хайығда тударға. Палам ла мағат кӱстензе, ноға орысча полар. Ол ла пазы мағат тоғынза, орысча полза кирек, сағынчам. Ну, пістің мына алында ендігі нимелер полбаҷаң, ам кӧмес, ниме арах полып тур уже, піди сизінгенде. Ну, ара-арах пілдірче уже. Прай анда нимелер ниме дее, сыныстар, аудиозаписьтер поларлар. Чыылығға килген паба-іҷелерні хазна сыныхтағларына тимненчетсе, посты паза палаларын хайди тудынарға мында ӱгреткеннӧктер. Улуғлар кӧбізінде постары тың сағыссырапчалар, анзы тізең палаларына тел парча. Аннаңар мындағ тоғазығлар хайди даа киректер.